Dayta na kang ang rag-abuon na! Ay, ako, tibuko! Di mo pumutan! Dati mo, sir! Anday! Ha? Di ko na pawan ka ba, alak? Oray ba katakaw sa anak pa'y laapaan? Siyak tayo, nam! Siyak tinebus tibuk na! Inibus na tibuk ko! Nag-ingpis lang arudan! Inad-andanan nga pinaingpis! Isutin ang irugi iti apa! Anya siya katno si ka! Awan respetong kanyak akatughangam! Ha? Respetuan na yamat kas kanyam! Manaki apa kanto pa nga bakbakatan! Imbis nga nasayate isurum saan? Tasi kamati mga idadaulo iti apa! Kita ang tinabayan na ititakyag ko anak ka! Oh, kinagat na! Katamat na tibuk ko alakay Nagtalakay man? Awan, ti sana nagmasol ka na kayaw. Agpada kayo nga damasol na. Tagpada kay aman na kiyama. Ah, Hindi kayo ti dadaulo ti apa di ti lugar tiyaw. Agpada kay apapaanawa. Iso ati makunak kakastaw. Daganyaw. Da kayo la makarisot iti problema yaw. Gapo iti kinachismo sayaw. Iso kasta. kasano nga raw pagmulta kato'y awanan bain nga sawam. Ha? Masapul amang tag iti pagpa-injeksyon ka. Apa ko mamati pa-injection mo ngay? Kahit to'y kinagat mo pa-injeksyonak iti anti-rabies. Ay. Anya nga tati aramida kadagiti duan ti sunya. Ure kaso no aramida ka diya may damabagbagan. Aga pa damilata. Ay, hawan nga rod Isuda ti bida-bida iti apa diti lugar tayo. Agkatugangan da pa'y mga road. Si Mina kam lang arod iti pagtanganan. Nabisulat tamot ti aramid da. Ay, hawan nga road. Ay. Adda na panunot ko apamuspusan kaanakan. Tapno makumikom ti asawam kantinam. Ha? Anya nga iti pamuspusan antay. Siyak ti presidente ti women's dito lugar tayo. Iso amang tedakman iti pakakumikuman da. Ha? Tapnawa ng tagchichismes ka nagkikino ta babae. Ay na alam mga arod antay. Ay haba. Baita nga ming kati paggapon ti ama. Agkikinuto na. Intong ko nagmamaritis dan. Intong ko darom so ariray. Isumot ti pag-apaan da. Ay, huwag nga rod Iso aplan wak man na yung pagdaytoy kaanakan para kadagiti babae. Daytoy nga ramidan tayo kat para matlaan kada tayo. Nang runa kadagitiin na apadak nga awan panggadan na. Tapno damat uray basit nga income tayo Kan tapno da pa kumikuman tayo. Mangibangon tayo iti basit a business. Kas kuma iti pa nagluto iti palaman, wano saan naglako tayo iti bunlis nga ikan, kanuan niya pa'y dita. Ay, may atak iti deta, pagkwartaan ko naman. Anya ngay, teramidin tayo ipag. Awan mo't kwarta tayo apagpunan. Pangalaan tayo nga iti kwarta. May remedyo dayta, agsulisit tayo nga iti pagpunan tayo. Ay, narigat sa matipampanunutan niyo, Auntie Sonia. Narigat ag sulisit tad nga panawan. Man o timangtad. Nag-adumat ti kirmat. Kung sila pandakan to paano ag sulisit kay ti kwarta. Ay na di kagdanag. Mangala tayo iti permit ti barangay. Kad saan tayo abastag dawat latan. At daramidan tayo tapno maawis dagiti tattawa mangtad iti tulong. Ha? Anya nga daramidan tayo, ante? Anya? Nagkaruling kayaw. Wala kay. Imbagak matan kanyam ti pakaramatan ti kwarta nga masulisit. Anya? Ay, guri ka man. Kinunulpasin ti Christmas. Kat anya ko ma, adamat purpose darami dun me. Project me kano nga women's. Imbes nga agdawat kami langan iti kwarta wano agsulisit. Kantaan me kano isuda. Anya? Sige, mapanakon kat ni, rugyan me da kanta ka nagiti padak nga women's. Ay, sa bagay. Aw magkididakis na. Maya magkidida dyan na panuno niyan tison niya pamuspusan. Ay, adan ton pa ka kumikuman nagitis tambay babae.
Nang runa dananang kanti asawa. Everybody, iti tunggal aldaw sikati sapsapulan to'y matak. Wen puno asikalang tinak ay ayaten. May sama pa yung kanta, please. May sabay ka no, Auntie Sonia. Anya nga iti kantaan tayo. Anya nga iti kaya makanta baraw. Ay, mamad, ay, sing-sing na yan. Ay, siyak timang kanta. Kaalaak day ta kanta. Sige nga Rod, lalaingam, tahang ka nga mga ibabae, nanam. Da, Nakaado kay samon iti na or-aur. Antay. Wen ka na kan. Mayat gayam tikas jay. Imbes nga agsulisit kami lang iti kwarta, kantaan may idatap no mainggan yuda. Maya man da dyan na panuno yun, tay. Aw mga agpaisun na kita kikinuto, di tirsina. Inuray da na ng ganti asawa ka, saan da nga agap-apan? Wen na tama kumikumdan ama panagkankantay ti tunggal balay. Dagitay sigod nga aga-apa. Sang-sang kamay sada itan nga kuy-kuyog, ama pa nagkangkanta iti balay-balay. Wang nga Rod, ay kubarang agnanayo na nati kasta. Tapno awa na yung taga-apa. Itimplang ka iti kapay, Mariang. Amo na bannog ka. Hanan gusto. Lukewarm water latan. Ay, haha, talaga mo Manipod agkanta-kanta kayo. Lukewarm water lang, hindi ma'am. Ay, nakaano kayong samot iti nasulisit. Pangusaran nyo nga iti kwarta. Pagpunan may kano'y tinegosyo ti kwarta. Kas kumaitian niya ni Gusyaw. Agluto kami iti palaman. Kanag-aramid kami iti red wine. Kas kada bunlis nga bangus. Kasta! Nasursor yun sa amin ababalay dito ayan tayo. Saan pa'y? Ada pa'y lima nga balay. May kalima iti balay ta. Jay bye-bye, get nalina. Day, aguray kayaw. Awan matlat mangilukat iti ridawan kakadwa. Sigay, may sapay akanta. Aguray kayaw. Awan samad tao. Ay, sos. Unngag paisaw, nakapadlak matiri daw. Na. Sayang tibusis tayo ang nagkanta. Awan magayam tao. Ay, nagluko matan. Sapay pinenpentas ko tinagkansyon. Sayang adya trimulo tayo. Anya nga iti may singasing yaw. Tapno man nayunan pa'y tinaurur tayo a kwarta kakadwa. Ay, siyak, adda may singasing kaw. Agpasala tayo iti sumba dito'y barangay tayaw. Adda gayim kaw nga agisursuro iti sumba iti ilay. Mabalin tayo nga ayaban ditaw, tao may mangisuraw. Kahit kasano nga iti bayad na. Mano ti bayad tayo iti gayim maw. Saan tayo abayadan? Taibagak nga ilibre na ti panangisuro na kada tayaw. Anya? Agpasumba tayaw. Kalpasan na, agbayad dagiti umay agsumba. Di isupay ti maururmanan apag nayon iti koleksyon tayaw. Ayunan niya. Mabalain. Kan exercise tayo matan Pagsayaatan ti salon at tayo dayta. Ay katun na. Mawagwag amin asaksakay. Tamailingot tayo amin ida. Anyat makunayo kakadwa. No siya kamay sa, ay katpaspasurutak latan ti desisyon nyo. No okay kada kayo, okay matan kanya. Sige, tata, buwanat. Ano. Kadyak masusurutan ti step yaw. Basta tuladem latan taday ti sangwanan, karpiyaw. Ay, ay na,
Uray saan nga susurutan. Basta mawagwag ti bagay. Tinapatag, agling at tayaw. Sige, banat! Sumala tayo amin. Magsala tayo. Tayo supay. Di pagbayad tayo. Tulong tayo kadagiti. Uy, main sa... Ayos. Naudi kan karpyaw. Paspasan ba si tigaraw mo, Ay, sige. Ay, nagpartak ti Stepyaw. Nagmasurutan din. Basta kulag kita kayo lantan, Ora niya itan tata. Kasto na, Ay, may gayam ti kastoy. Mawat-wati bagi. Maundat nagiti nagkuraray ken nalukot nga orat. Ay, katuan maunat amin ang nagkukot kaka. Uy! Ay, mayat gayam ti kastoy nga exercise. Maundat ka nagiti nagkukutan nga orat. Nabilang amin na dagiti kwarta na uror tayo. Manungay amin, ipagsunya. Ibasa mo, balasang ka. Dayto yan tigatad tinaurur tayo akwarta. 32,645 pesos and 25 centavos. Nay, dakal mo gayam kakadwa. Mabalin tayo na rugyan abangunan ti business tayo. Ay, no siya kakat oray jak makinayon na iti bagbagayo nga business. Alaaklangan ti pan nakabingay ko ta kasapulak ti kwarta. Nay, apay ngay akas taaryang. Nah, awam ba't saritaan na kastaryang. Titulagan kat kastoy. No ada. Basta man jak. Alaak ti pan nakabingay ko. Bilangan tayo no mano tayo amin. Sa tayo i-divide no mano tayo ng agpaiso. No kasta mo lang. Alaak nga rudan ati kwarta. Pagbibingayan tayo lang rudan tapno awan ti lugay. Nay, apay ngay, saan awan mo't saritaan tayo akasta. Ay, itay ti kwarta. Taa daw, tinagrigrigata. Uray la agalo-alon ti busis ko ang nagkankanda. Kan kasta unay ti kimbot ko, idi nagsalsala tayo. Ita, diyo ita ti kwarta. Diyo ita, tinagbanno ka. Laglagi pa niya. Libre ti gayem ko anang isuro iti sumba. Singirak ti tangdan ti gayem ko anang isuro iti sumba kada kayaw. Itadyaw, ti bayad na. Amin tayaw, nagrigriga. Iso asigay, tapno awanan ti riray. Pagbibingayan tayo lang, na ti koleksyon. Nala, alaan yon ti pan nakabagiyaw. Tay tuloy mi ti business. Makaam mo kayaw, basta siya, alaag ti bingay ka. Uray siyak mata. Bingayan nyo nga perme Masapol nga eksakto nga gatad ti itadyo kanya. Apay, ngay tayo nalang tibingay, mau. May maya may laing, wag may siya kaya amin, na mangibaw. Ape ayang nga isuro na. Ni? Kat nalalay nga akmat ngam si ka gusto. Desisyon ko da itoy. Kat nagbanugak ti kwarta nga bingay ko. Malama ka mukang ruday. Nagpada kayo kanina nang iti kapanunutan. Nala, adto yan tiganan siya ti business tayo, kakadwa. Kitaan yung tulistahan. Wow, nagdakkel mo at nanasan niya. When iso na yung baglaangan tayong tuloy tayo. At dan income tayo. Nawadwadan day ti apagbibingayan tayo, nana. When nawadwad talaga. Ay na, nagmayadan. Umadupay kumatila ko tayo. Tapno umadu, matiganan siya tayo. Nay, apay ngay akasta ka ipagsunya. Ipagkapay mga raw. Ngam apay ngay, ta isal saluminan na. Ne, saan kamot nga isal sa lumina ipag? Si kamot ti pimanaw idin. Itata na pintasan ti business may sa kakundi suble. Kay apay, awanan ka na ba nga? Kat inalam nga rog ti bingay mo ipag. Awanan Nasaan nga mabalin ni nanang? Syaktalan nyo, Auntie Sonia. No kaya't yu ti may nayon manan. Isubli yu ti nalayo akwarta ide. Tay nayon tayo iti puunan. Ay manjak, naglalaingan yun ngay. Oray siyak, manjak. Mimbro akmat dita. Nga mapay nga katandak.
Ay, lading itak na rod, Mike. Saan ngagbalinti kas tagaladyaw? Kibor kayaw ngagkatugangan. Ah, Awana hindi da kay kayatan nakadwa dagiti padayo babaay nanang. Aryang. ay, masurunak iti dayjay nga antim aso niya. Agpakalay nga leader. Kas kami lapimpi man iti kas jangay naramid na. No kaya yaw. Ikang kayo iti pagpuunan yaw, ah. Tagla ko kayo iti fishball. Barbecue. Kaya duma pa Amerinda. Ah, ay sige man nga rod anak kaw. Kaya't ko dayta. Tapno adda pa ka kumikumak. Sige, tagluto akit iti pansit kanda dumapay. Kan-kanon mo't kanya. Wow. Basta danggay kayo na, ah. Tapno umado ti kus... Tumaryaw. Ariang, bariyaam da ito iti 150. Insupot kon, tay ginatang na. Sige na nang. Dito iti 150. Mangluto kan to pa iti pansit no madamdamatan na ibusaon. Naluto kon, tay kan-kanan. Kantay bilu-bilaw. Ay, sige nga rod na nang. Sublatan da ka ito yung agbarya, tagluto akmat niya. Sigay, mapankan. Kastaunay aragsak ko itinakita kalinangan dananang ken ti asawak manang biyanang. Kunak no agnanayonan ti saanda pa nagkinkinawatan. Ngam kaasina nagkapiyada metlangan. Gatita agmaymaysadan amang imatmaton iti negosyo da apag tagilakwan iti merienda. Alakastan, to'y pagayam mo, gusto. Maragsakanak para kadagitag katugangan. Kat sapay lakuma, tagnanayonan ti panagkatunusan ti asawam, kaninanang mo. Mayat da ito'y apakasaritaam, ta happy ending ako nada. Bueno papagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam gusto. Dito idarama tayo. Manang Biyana! And your nose para iti script, ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagngina, kada kayo. Amin. Manang Biyana! Hello gagayam at timanan tigayam yo, Jenna Almoite mga kaka makas manang biyanang. Kan tipudpudno akin ko kway ti drama abiyag ti tao. Amang kabkablaaw kada kayo itinaragsak nga oras yo amin ngayon kay panagbuibuya, ken panagdangdanga gita kanito. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod man kanikab sa Julia, saan na po na nagantintay patangatang drama ita. Ngam sakbay na makablaw mampay, da Uncle Soto Almoite and family, Ate Veronica Antalan, Kuya Vidal Antalan, Philip Antalan and family, Ate Virgie Ramos and family, kan ni Insan Jerry Ramos. Salamat unay itinabara pa ng pasangbayo kada kami, ditaam Batali Ramon Isabela. Kasi manti ko na ni Kabsat Julia. Dear manang biyanang, aklo na kanabulsa kak kanaya taurag dadatang adu ti pagkamkamalyan ti asawak, kaslawanan yaman na kanya. Dahito inlanad ko kapadasak katirugik iti addaak pay lang iti abroad. Nabayaga ka nagtrabaho iti abroad, kat amin namat kadak, ipawit ko iti asawak. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Istong lakay. Apay atong galumawag ka kat agoy uyok ka. Atsak man amoy kinato na uyak. Di mo't may kika. Uray ang tumarak. Isulat tamad. Awan pagbaliwan na. Agpa-check up ka nga min Idi pa lang ay bagbag ka agpa-check up ka. Ngam di mo mo't nga minararamidin. Wanto. Ay, sayang ti kwarta. Ay, basta agpa-check up ka. Agipaw itak iti kwarta. Manungan, ti pawit mo, hulya ba ka? Uray, 10,000 pesos Basta agpa-check up ka, wan. Ay, alaman nga ron. Diyak kumakayat ka, pa-check up ng ang kaputakid daw mo. Sige,
pagbigyan ka bakit? Ala-ala nga Rodan. Tadapay aramidet. Merinda ka ba, Nistong? Merinda ko na yaw. Ay, sige Nay, talaga yan. Ngabit lang anyat kaya tiyo merienda ya. Ay, nangadumat ti kwartam istaw. Sagsasangaribo pa. Pinawitan nakakadimanan ni Hulya nga anak ka. Oy, apa ya tatang? Anda reklamo yaw? Ibagayo ano kasapulan nyo ti kwarta tekan kayo. Saan kumatila pangigas-gastusan iti kwartayo baraw? Awan bibiyang yon tatang. Agasawa kami ka ni Hulya. Apay akasla ng sakit tinakam yun, pauitan nak. Agasawa kami may. Saan nakasta? Ragalas lang pintar aramida. Pagbisbisyom lang ti kwarta pagrigregatan ti anak may. Ay kat kwarta mimat nga agasawa ti ususarag. Agdaw-dawa ta kaya kada kayaw. Man nakibiyang kay launa ya katugangan. Iso nga adotisan nga kikinaawatan nga agasawa. Tadalat talaga tay kas kada kayo aman nakibiyang akatugangan. Kasanaw adi kam makibiyang. Kat kastamot ti aramid mau. Anyat kaya tiyo merienda ya. Ta ilibre kayo tatang. Tapno di kayo sumanaon. Anya. Ilak aman yun ni nanang iti merienda na. Ta mangala kayo. Kalpasan na, agawi kayo. Hello, Hulya anak kaw. Adaman damagay. Pinawitam ka di manan iti kwarta jay asawam. Nanang, uray ka na yun ko apawitan iti kwarta ni Istong. Awan pakibiyangan nyo ijayan. Ay, damdamagak laeng anak kaw. Tanakita ka nun ni tatang mo iti istor nga agpay-pay-pay iti sagsasangaribo a kwarta. Ipaspasikat na kanaw ti kwarta na. Nagilibre pa'y kano a iti istor. Pagpa-check up na, nanang. Na, apay. Anyat marikrik na na aya. Nabayag nga mina di uyak na nang. Saan nga gimimbag? Uyak! Ha! Kasladyak mo mangmangag nga aguyak. Kasla na salon at mat ni Istaw. Panag kunayo lang mat daytaan nanang. Ngam kanayon ti panaguyuyok na. Tatunggal umawag, nagunag ti uyok na nanang. Kasta aya. Nanana, jak nadlaw dayta anak kaw. Wen ta ilimlimod na. Di na kaya't nga agdanag kayo. Ha? Ala nanang tani, adapay aramidet. Baliwan tayong tumanon ti agsaritawan. Bye! Wawawan. Bye, anak ko. Hello, Istong. Kamusta kan? Hulya asawa. Kagat nga po klaunay ti doktor ko. Kat, kumusta nga iti-check up mo? Pinagsangsangit ka. Hulya bakit? Kawanan. Dandaniak sa matayo. Ha? Abay ay nakay. Anyat sakit mo aya. Anda kanumat gaya mo kanser ko. Isasaan nga gimimbag tuyak ko. Anya? Anya cancer ngay? Lang kanser kanumat bakit? Awanan. Mabalo ka na iti mabiit bakit? Ala, di ka mamutag sa uiti kasta, Istong. Agimbag ka pa'y. Kat, anyat ko na ti doktor ngay. Agangasak ka na ang muray san-san. Tagastos lang dayta. Urayak natan ati papatay ka. Ay, sana. Agagas ka lakay. Pawitan ka, iti pagagas mo. No kasapulan nga umutang ak. Aramidag, basta agimbag ka. Already kan umutang bakit? Basta nayunam lang tayo ipawpawit mo iti binulan. Pagdublem lang siguro. Sigurado ka? Uy, di kan umutang. Nanagigat ti may lumlum iti utang. Sige nga, Rod. Agpawitan kinton bigat.
Tapno marugyamon ti agagas, wen. Ewan ko ya. Agyaman akong naikon ka. Asawa ka. Iso arumbang lang nga tulungan ka. Ala, agpaimbag ka nga, Rodwan. Tumaram amin nga ireseta na nga agas mo. Hello, Istong. Kumusta kan? Kastoya, nakapsot lata. Diyak makaluto iti kanek. Ibagak kan dinanang. Tao may paila di tabalay. Takadwaan na ka. Ay, kapapain. Orasanan. Kan, amumat nga do ti sausaw do nanang mo may papangkanyak. Ugat, kasano ka nga rudin nga eh? Mga alaklangan ay titangdanan ta ababaunan. Sige. Asino nga iti ayabanta? Sapay awanak dita. Ano ti mapalin na maala bakit? Di mo pa katanagan na ita. Siya ko ang ti makaamo. Ala nga, Rod. Basta agpaimbag ka, wen? Ti kayat ko, no agawid akto, naimbag kan lakay. Ay, awan bakit? Di nakpakatanagan nito. Basta ada kaduak. Awan problema. Mga laki kat bali na babaunan ta. Sige nga, Rod, lakay. Kita umtay na singput ababaunan, wen? Nakita tay babaunan da istaw, lakay. Jak amo ano, iso tayo nakita kini limaba sa kiti balayda. Tay ubing kan napintas sa babae. Ay, uwan. Ay, ada mo babaunan dan. Uwan taawan ka nung arod mga sikaso kan di istaw. Ada ka nung sakit nan, kat saan na makalutaw iti kanin na. Ha? Pudno nga ta, masakit jay manugang mo. Ha? Kasla nagsaranta mo, iti napanak ki jay balayda. Nga iti nakita na, ay bigla akim mapsaw. Diyan mo Kan sa balay, ti nariknak iti nakita kti babaunan da. Kasla saan mo iti babaunan tilangana. Nagsosyal mo iti babae. Ay na, narigat ti agsasaw. Ang amuray siya, sa balay ti marikrik naklakay. Nagatidog may ti kukuna. Nakamanicure pedicure pa'y. Kan di alahas. Kas jay ayati katulong. Kas lawam mo amo na trabaho. Ngaron Tagaano nga talay siya babae ay Diya ka mo. Tadyak pa'y ngamin nakasarita. Ang palut putek tau dayjay a babae. Tagaano ka nga'y balasang ko. Taga kabangibang ili, nana. Nagpintas ka balasang. Naimbag man takayat mo ti agbalin a babaunayn. Wen atawang mat sa bali at trabaho ang mastra ka, nana. Manot taon mo nga'y. 21 kun anana. Ape anagado adamdamagan nyo kanya. Ay, kwa. Awan. Kaya't kalaing may't ama-am-am mo na imbag balasang ko. Ay ayan mo. Igawan na man. Ngayon magisina ko. Mabisinan ni Manong Istong. Panawan kayo pa dito'y nana Sige. Mapanak mo tantan maluman. Pakibagam tulaangan ka ni Istong. Adim magasak, wine. Ay na. No nakitam lako matitsura jay katulong da Istong. Mapamulagat kalakay. Apay aya. Agasam man. Naka-short pant itinayul-al. Kan hanging tibado na. Makikita niya pusog na. Anya. Ay nan. Tay nakman ngarod kitaan nagpaisumat lati ibagbagam. Pagkakatos ka nga'y. Nakitain nga. Pagpanpantasya ang mudayjay a babae. Saan ba't Itanya agapaw.
Kaya't ko lang matapon kan timbagam. Sana na masapul apengkem. Taag paiso amin nga ibagbagak. Garang kantyang dayjay ababaw na yun lakay. Talaga akas lasaan ababaw na iti panagkita kenkwa na. Yala, ditan pagpanunutan iti dakas jay manugang ta. Ta mga no nagbindot talaang iti atap. Na, sa paila ko mga rod takas ta nga agpaisaw lakay. Ay sos, paliwan nga na imbag di manugang yo bertaw. Tanay, sa balin ti madmadlaw may kadakwada iti babaunan na. Ha? Apay ayaman ng aryang? Kano mamin ano makita mi nga agsinaklo dahil di parangan da. Andiya. Ken kanayon da rumwar. Mapanda makisugsugal. Agkuy-kuyog da kanayon. Andiya. Kaano pa yan adlaw yun ay tama ng aryang? Nabayagan na. Ngam di kam lagtagtagari. Narigat ti may ramraman. Ngam masyanak mo nga minijanak mo nga deja abroad. Pagrigrigatad na ti sugsugal dagi jay dwa. Ay, agyaman ang itiday taan ay bagang manang. Katap no mamati ka. Kasaritam to dya apukok. At day jay silpon na jay video dagi ti dwa. Binidyo na ngamin iday daday di sugalan. Naglaylo da iti tunggal maysa. Pangaasi yu tatang, di yu kumamot dadaulan ti asawak kanyak Sana pa nang dadaan anak ko. Panang sakit yan aramidin may. Tang, masakit ti asawak. Sana makaruwar dayjay ang makisugal. At David din siya may anak ko. Ipuruward kuntukon ka. Anya? Sungag-sugsugalak, ta pangiliwiliwag ko iti parikot ko, may papaniti sakit ko, bakit? Kanday ta in-forward dakin ka video, di mo kumaikan iti sabalya kay papananday ta. Ta talaga nasingid kami iti babaunan ta kaslag kabsat kami. Apay nga, kurang na laging kayo iti katulong. Itala makita tinala mababaw na. Nagpintas kan ubing pa'y matgayam. May mayat ti ubing tanapig sa mga sikaso kanyak. Ano bakit ti alaak? Ay hawanan hindi na kumaasikaso. Istong, sapay na kuma, tawan kinapudno dagiti dandanon da kanyak. Uwan bakit? Matay ako ni Timabit. Pagkatapan nagpailang awan madlingar aramidak bakit? Pangiliwliwag ko lang ti parikot ko, ti panagsugsugal ko no daduma. Iso, mawatan na ko hulya asawa. Lakay, masikog samay jay katulong ni Istong. Nadlaw mo mo't kayam na ita. Dumakdak lang agpaiso di tiyanda. Na. Apay ngay akas jay lakay. Ada nga tanobyo na. Diyak mo Lupod naman na ita. Apay di na yawid na dya babae. Ipalubos na nga ta, ngagkat-katulong na ta, nga uray masikugan. Ha? Win nga ron Ay na, sapay lakuma at asan apod no ti atap ko lakay. Sa balay ti mapampanunot ko nga main. Oras siya nga raw. Ay na, agawid ko mga minang jay anak ta. Mabit lang, umayin. Lalo, Kumusta kan Istong? ha? Julia, andakan. Wen, kumusta ka? Kastoy, marigrigatan. Anay ko, Apa nga yakala at naglusdoy ka, Istong? At yak kabalanti, tumagdari ti mabayag bakit? Ako piti barukong ko. Nasakit ti lang sa
ko. Anya, ala, umay ka nga rod. Tulungan ka ato magdara, umay ka. Mabit sa ngamin ang tiapit ko bakit. Di ka ang sauwi, di kasta. Ang limok magkamit. Kasla, saan kamot nga agsakit lakay? Anya saan? Agsakitak. Iluklok magkunalang iti aga sa tumtumarag. Istong! Ang sigal ko! Agal mo kaksamagdan! Ayan mo, Istong! Ayan tek sa istong. Asino tayo, Jay? Ako, dada silid bakit? Jay, babaw nun tayo, Jay. Masikog namin. Kabulanan nan. Pinanawan tin nakasikog kin ko na. Kasi nga, linuko da piman. Istong! Ay, Wan! Umaya na isa! Umaya ko! Kalahat mo't apimigsan ni Istong. Nagpardas mo't asimrek ijay silet. Itatana ka anak akon, Istong. Ibagamon tagpaysok ni Manang Hulya. Aguli magkaaysa. Ang mga numangag na kati asawa. Kunam, oray mamon na ti amin may papan ka data. Saan ka mabutang? Kwa, saan ko mapay nga ita? Ang mga noagi skandalo ti asawa. No di mo ibaga. Siya kung ti mangipod no iti amin kan kwa na. Ilaban ko ati karbangan ming aginakan ka. Ilimod tapay lang ti amin ay sa pangasim. Awanan ti rumbeng na ilimod yo, Istong. Ay sa, Ha? awanan ka itibain, Istong! Kulya, pakawalan na ko ma. Nailaw anak. Masika ko makanyak. At sakit ko. Awan sakit mo! Nakasarita ti ibagbagam a doktor mo. Kat napanagnakak ti amin ken kwa na. Inulbudan nak, Istong! Pakawalan na ko mahulya. Kat sikamat a babae. Agyaman ka. Takaan anak mo. Tano saan? Karaman ka madangran. Pagpilyam ani Istong na sino ti pilyan na kadata Manang. Siyak ti pilyan na. Tas siyak ti asawa na. Iso a pumanaw kan dito'y balay sika a babae. Istong, agsao ka. Asino ti pilyam kada kami ni Manang Hulya. Ni Hulya ti pilyag. Tayo ti asawa. Iso ti ayatak. Pasensya ka na isa. Anya, napaklan ka magayam nga ulbod, Istong. Di mo matakdaran dagiti nagadua ka rin kanya. Hulya, apay, di ka mabutang nga mga nuulitin na tinaramid na. Sinaab ki idain. Ay atik ti asawak na nang. Diyak ka ba ulan na mapukaw kanyak? Nga oray adda na pututan na. Apay, di ka madismaya. Nagpakawan mo't kanyak na nang. Kan nagkari adinan ulitin tinaramid na. Madanagan kami iti inam anak ko. Saan na mapagtalkan jay asawam? Ulbud day jay. Kan nalay nga artista. Isa di ka basta mamakilatan iti ibaganakin ka. Nalaka ati mangibagay ti suray. Ang di mo laamaw. Ikan tayo kumapay iti may sa agundaway nang agbalbaliw, tatang. Ala, sikat yung makamaw. Pangeding mo na ita. Ket no anyan to ti ibungan na ita a desisyon mo. Awan to kumati pabasulam. Da imbagami mo tayo ti opinyon me iti inam. Hulya bakit? Naibus ka naman ang tigatas ni baby. Manong, ti kasapunam. Uray, 3,000 ano adla. Kapag gatang kumutta na iti diaper. Sige, mabit na ang tamang tida. Na, apay akas ta tilanggam nga imay dito'y balay Hulya. At da problema, ni istong nanang. Di pa'y nagawid. Doal dawin ngawan iti balay. At niya, napanan na nga'y. Kunana amapan makifiesta iti lugar ti kumpare na. Ngam di mo't nagawawi dun. Diyak makontak ti cellphone na. Ay, madanagan nak. Ang mga no nabartak,
Kat ada ng kursunada kan kuana. Kat anyan tinaramid da kan kuana. Malala, urayom latan Mga no adaman sa balin nga umok na. Ha? Apay? Saan nga agparik na kin kaaya, Hulya? Ay no siya, mariknat no ada sa balay nga aramidin jay asawam. Ha? Imposible alukon nakmanan nanang. Nagkarimot adinan ulitin tinaramid na. Ay, sa apay lako mga raud, anak ko. Nagapamanan. Naplapan na ti manungal daw. Kastamla ka na yunan. Marmarapukaw ka dito'y balay. Oh, Hulya bakit? Pakawanan na ko ma. Nailaw anak man na. Kat masikugan ti babae ang naglaw anak. Anya? Promise, last day to yan. Ora ipupok na kundi ti balay. Jakon rumrumartap no mabantayan na. Apay ngay naramid mo manan, istong! Apay! Hulya bakit? Agdapay kwartam dita. Naibus ka nun ti daya parti may kadwa aputot ko. Kan oray ti inauna aputot ko, awan kan ugatas nan. Pasensya ka na. Jakmot ngamin makasapol iti trabaho ka. Awan mo't mayat amaster kan at trabaho. Awan kwarta. Ken maysa. Diyak kayat asyak timang suporta iti saan kumot nga anak. Ala, anusam ka din bakit? Sana balay, takas la anak mumutan da gajay. Awan nga rot kwartak. Makaamu ka mutan nga agdiskitar iti itid mo kadagitang anak mo. Nagimot ka mutan, Hulya. Nagbalbaliwak lang arudan ngam kasta ka pa'y. Hindi mo amot ti makitinulang. Awan pa'y ganas ti panagbalbaliw ka. Lukas ka. Awan manan jay asawam. Awan nga rod tatang. Diyak amu tinapnapanan na. Makalawasin adi nagawawid. Napanan na nga rudan ngay. Uno, adaman sa bali apagaw-awidan nan. Diyak amu tatang. Diyak amu. Dito'y tiimpagada nga ayan, Liston. Sa payla ko matawan madi ang maduktalak dito'y. Nagdakkel a balay daytoy. Akim balay nga ta iti daytoy. Agtuktukak. Ha? Hulya? Apay nga da ka dito eh. Sika ti rumbeng apagdamagak iti kasta. Apay nga da ka dito eh. Akim balay iti daytoy istong. Istong, sweetheart. Pasino day ta? Sweetheart, no kasta. Adamanan babaim istong. Ala, agawid ka, Hulya. Ladingitag, ngam ni Veronica ti kayat ko adanaan. Isunti ay ayatak. Kat na agdarom ka, makaamo ka. Awan maramidak. Anya? Jako nagiskandalo iti daydagon daway kan jako nagdarom tay naklon kulatan tigasat ko. Awan maramidak, uray kayat ko ngay laban da sawak ngam nabanugak meten amang pakpakawan kan kuana tunggal agbasol kanyak iso binaybay akon. Baknang abaket tinangisukatan na kanyak tapno da siguro pangalaan na iti pang suporta na kadagiti anak na itirwar. Ngam kalpasan ti manuatawan nagsinadamatlaeng kat nakaptan iti nadagsan na sakit ni Istong. Ideawanan mang tulong kan kwa na agsubsubli kanya. Ngam jakon inawat pa'y tanapukawan na namin pinsan ti panagayat ko kan kwa na. Alakastan, tigayam mo, Hulya. Alagagayam, di tanti nagpatinggaan day ta kapadasan ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang! Biyanan! Musical scoring.
Eli Palacio. And your nose para ti script kaniti drama ti gayam yo, Jenna Almoite. Thank you manan. God bless kada tayo. Amen.